because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know who holds tomorrow. And life is worth the living just because he lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to live, to love and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future. And life is worth the living just because he lives. Praise God. Ia le tua. Maia se tātou tāpua ai atu I le tua. I le suafa mamalu o le tua le tamā o le alo. Ma le nganga pa ia. Se tātou tālu. Ma nava mai oe a nganga pa ia. A mato iai le tua ilo mamalu le ia le ne yasu. O lau sa pati pa ia le tua. Sa laulawina ai le tua le upo le ola lo mātou tua. O mātou o mai le ie whāwau o mātou ti uti ma mātou whaiva. Wā le tua lau whi au ma lau ngā luenga. Ia mātou momoli le tua le whi au le ola. Le upo o lau o fio le ie o aise a nganga. Whalongo ai le tua I lo si fonga. Talia. Ma liu atu I ate oe ma lau whaoletanga. Le ie. Amanuia ni nei po kalame. Amanuia ni nei ala ngā leo lo mātou tua. Alo whangia leo mnanga. Le ie tu vai. Le upo o lau o fio lo mātou tua. Se mo moli loto ma ai ma fina ngalo tangata. I le tala le lei.
a oi Yesu Keriso. O mātou I loa ua pupu sa taimi lo mātou tua. A lo mātou wala awantu lo mātou whātau waa. Le li ie whamanuia so se whata whaitaulanga. Lo ia ia o amuna lo mātou tua. Whamanuia mai oe to enga le nei aso le li ie. O lo sa pati pa ia tama. A mai ale nei ngā ruenga lo mātou tua le au nanga. Fo I lava ia te oe le vi inga. Tu mau mai le li ie lo mātou whātau waa le li ie. Wha ngā mai le whātau waa le tangata le li ie. Ina ia tele ai le tua so vi inga. Whau mai lo mātou tua lo ngang pa ia. Ono lo suafa Yesu. Amen, amen. Ya. Praise God. Ya vi ia le tua le ne yaso. Sa pati pa ia o le tua. Ia fata lofa ma awa lofa atu. I le suafa Yesu Keriso le ao le kalesia. Fata lofa atu ai lunga. Pe au ngalu le ea I lunga le upenga te whailangi. So se fata whaitaulanga. Aleluia. Ma lo le tapua I le tua. Ma lo foi sa I ma lo I le tua ma lo na finangalo. Ne yaso sa tutu la au. Le afionga le tua le ne yaso. Ya ai, maloto, finangalo tangata. Ina ia whaamalia ina le ngā lalo tangata. I le afionga le tua. E temi e o me le onge. I le o se onge le fia ai me ai. Po se isi lava mea. O le onge lo ta ua tuspa ia wonge tangata fia whaalongolongo I le afionga a le tua. Whaatalo whatu ai le mawa se lua malitina I le nei afiafi whaatalo whatu foi. I lunga le nei alanga leo walatu o tuai le au nanga. Tu lima tuai le vai o le upo le ola. E ngata foi lea whaatalo whatu foi le kale sia le tua. Yesu le vai o le ola. Ia, o nei poka lame wa saunia ma tapena ina. Lingol nei poka lame ave fua le vai. Le aiso le tau. Aleluia. Praise God. Ngata foi o nai au na lo alo foi tapua inga nei afiafi. Aleluia. Tele o nisi au na lo mai a tapua inga. I nei afiafi mea leo fo o mai ia malitina ia au na atu ia te oe e ala I le upu wha wina le atua whatalo whatu foi I le Samoa lau wha sausaunga I le nei afiafi aleluia o le ala va se vai panoa e alu atu ai le upu o le atua alo ola mai e soifua aleluia malia whenoa lo finangalo Praise God. E leo se upo le fai au, e leo se upo le tina, e leo se upo se fai launga, le ai o le upo le atua. E mai o le upo le atua fe mai au ngā e au au, e au ai, fa tonu, fa poto ai tātou, I le ami o tonu le atua. Aleluia. Aftai au na le atua, wa au tovaa mai I le laumua. Fa soa atu le finangalo le atua, I lou soifua. Aleluia. Peke ngofo ale fale, aleluia, e se a fai tau lau tuspa ia, aleluia. A e whaftai le tua, ua maua le amanua, e whaasoa atu ai le fina ngalo le tua, aleluia, e le aise a toto le tangata, a e whaftai le tua lo whaanga le whatau wa le tangata, e whaasoa atu ai lona fina ngalo, aleluia. Praise God. Ia tu atu o tina, e fai atu foi sana whaafeloai, ia mawhai loa atu foi. Aleluia. I ele atua ele nei tula le afiafi ia e whaatalofa atu I ainga o ia Keriso ia sio mato e kalesia e whaatalofa atu I Yesu le vaiola I mangele ia e whaatalofa atu I ainga mawo anga masangi fo yo alinei ala leo le Global Kingdom TV o le Global Kingdom Christian TV fo ia pe fa la waitele fa
talofa atu ia te outou le suafa Iesu Keriso, lo tātou walii ma lo tātou whaola. Ia, whamanuia mai le atua i le nei afiafi i maua, ia e wale poka lame le tuwhaina o le upo o le ola i o tātou le nei afiafi. Whamanuia mai le atua, God bless. Aleluia, patalofa fo ele sunga ya mai. Aleluia. Ya mai se au na lava le tua le nei afiafi. Praise God. Masalo la tato wol tato tusi fantau. I nei afiafi. Le tato tusi fantau maua le evangelia Ioani. Praise God. A matan fantau i fai upo mua se whangata mai de sifuma le lima. La ma fantau. Aleluia. Ta fantau. Wa sila fia le li wa whalongo le au whalasaio e to tele. So ona whaia Yesu mla papatiso ina. Ae to iti Ioane. Beitai Yesu le i papatiso ina. Na ona so ona tu ua le ia o iutaia a ua toe mali watu i Galilaya. E au ina ui atu i Samaria. Wo atu ia ile tasi ai o Samaria sukara ningoa. E lata ane ile fanua na watu e Yakopo lo Natalio Yosefa. Wa ia ile vaipuna o Yakopo. Wa le lava fo Yesu ila na malanga. Ona nofo ai unga ole vai. Wo ile tuaso po wono. Wa saule fafine Samaria e utuvai. Ua fetalai atu Yesu ia te ia, au maia ia te au, o te inu. Wau atu on so i lea ai e whaatau maini me ai, on sau ai leo le fafine Samaria ia te ia, whapea mai. Pe whape whea o na whai mai i se mea e inu, ia te au. O le fafine Samaria, au oe o le utaia, a waile aini mea ia iutaia ma Samaria. Wa tali atu Yesu, wa whape atu ia te ia. Ana e loa le mea fuaifua ale atua. Ma le wa whai atu ia te oe. Au ma ia te au, o te inu. Wa ua e ole mai ia. Nufua ina atu le ia te oe o le vaiola. Wa whai mai le whawhine ia te ia. Le ali ie. Ele ai sau me utua e ai. E maua lalo foi le vai eli. E te maua e ai fea le na vaiola. E sili ea oi lo mātou ta mao Yakopo. Na atu mai te mātou le vai eli. Ina ia inu ai foi o ia malana whanau ma ana manu. Ua tali atu Yesu, ua whape atu ia te ia. O le inu le nei vai e toe fia inu ia. Ao se inu i le vai o te avatu ia te ia. E le toe fia inu ia e whaavavau. Ao le inu te avatu ia te ia. E avea i tutonu ia te ia. O le vai puna e puna i lunga i le ola e whaavavau. Ua whai mai le whawhina ia te ia. Le li ie. Au mai ia te au le nā vai. Ina ia o le toe fia inu. Ina ia o le toe saufo i nei e utu vai. Amen. Praise God. Hallelujah. Te masalo wa malamalama tatou le tala le. Hallelujah. O se tala ua e whaalongo so ai. O se tala ua lauvivilu ai le totele le au whaingaluenga. Tofia le tua. Hallelujah. Le ngata ina launga ina au auna le tua. E whaapea fo ia a wao. So se tasi lava. Hallelujah. E tele na fea le tusi vai taulea i latou launga. Aleluia. E iai lale mafuanga o toi au mai ai le nei afiafi. Aleluia. Praise God. Se tatou whalongo. Po le ase mea o lo momoli mai le atua i le nei afiafi. E winga le tala le sa tatou whaitawina. Aleluia. Praise God. Wa manino i lau whaafonga. Wa manino fo i lau sila. Wa manino i lau waai. Hallelujah. I le tala lea. Hallelujah. Amen.
Lau tama fai e ocho atu vaenga taua o lo to tonu o le tala le, aleluia. Praise God. Wa ole mea moni lava. Aleluia. Ele fai ngofia le mele kupu I le fafinga le, aleluia. Praise God. Nela e fa longo ai. La tama fai e laula wina atu. Mea lo to tonu o le tala. Ila ngalue mai o le nganga pa I o le atua le neia fiafi, aleluia. Fa so atu ya te oe. Ma tu la au atu ya toe le afionga le atua, aleluia. Pau lava leo le upu tātou te malolosi ai, aleluia. Ke le malolosi lava se isi mea, aleluia. Praise God, ngā le upu a le atua, e ke mau ai lo malolosi, e ke mau ai le manguia oe, mo lo ainga, aleluia. Le ana laka mo fai e tu fa atu le afionga le atua, pe yo le ngō le pokalami. Ave fua le vai, e le ai sona tau. Aleluia. Amen. Praise God. O le mea leka mawhai Yesu e momoli I le whawhinge lea. Aleluia. Sila fia ka ko le malanga le sau mai kalalaia. Aleluia. Whai mai Yesu e aonga ku ua I utaia. Aleluia. Ae ui atu I kalalaia. Aleluia. Le ngaka fo I kalalaia. A o Samaria. Aleluia. Praise God. E yaila le mafuanga nga kuua ai e Yesu. Aleluia. Le ngaka I utaia au I kalalaia. Ae ui aku I Samaria. Aleluia. E yaila le mafuanga. Praise God. Wasila fia umaleo falsayo. Aleluia. Fai maila le tana le tuspa ia. Aleluia. O le vai le ngave ya Yakopo, aleluia. Praise God. O le vai, aleluia, nga vakwa Yakopo, nga feingwa I o lato tama, aleluia, o lako angwa kupulanga, aleluia. Praise God. Nga feingwa I fo I o lako mangu, aleluia. O le vai le safa nga inga, e lako, e feingwa I malako ola, aleluia. O le famoni yanga le tua. Praise God. Ae makau kia mea le whailoa e le kua I le kala lea. Aleluia. Praise God. Ae whai mai Yesu. Wasau Yesu I longa I le malanga. Aleluia. Mo ngau so. Aleluia. E saula Yesu. Mo mai mo ngau so. Wa I fia kau mafa Yesu. Aleluia. Praise God. O kukuli la e Yesu. O ngau so e o le ai. E ole ai whakau mangila kome ai. Hallelujah. Praise God. Ai saula Yesu. Praise God. Saula Yesu ngofo I le vai. Hallelujah. Le vai ali lenga baku ya Yakopo. Praise God. Ngofo la ya Yesu I lunga I le vai eli. Hallelujah. Manga kua kako. Ele iloa le whawhinga lea. Le tangata le lunga, le sauwhai lunga le vaiet. Hallelujah. Praise God. Ia se fe au ka ua lo moli mai le fia whingei. Hallelujah. Ai me se foi le sa paki pa ia le tua. Sa urufia foi man malu sa le kua ngai aso makaku whalongo le upo le kua. E iai le manga onga. Hallelujah. Mai le tana tuspa ia. E saula fa finga le Samaria. Amen. Ia le ni. E saula fa finga le. Ola sau fai Yesu I lungo le vaiet. E le ilo fa finga le o Yesu le sau fai lungo le vaiet. Hallelujah. Praise God. Le kemi anga kalango ai Yesu mal fa finga le. Amen. Ia le ni. Praise God. Wakalango a Yesu malfa finga lea. Wafekali ya Yesu malfa finga lea. Amen. E fea kwa Yesu le fa finga. Au mai ia ngā vai se yo wing. Hallelujah. Pia fauringa mai sa kofo Yesu le fa finga. Amen. Ele iloa Yesu. Hallelujah. Ele iloa le fa finga. O Yesu po le atali o le tangata. Le sau fai lungo le vaiet. Amen.
Le tangata o le iai le ola. Amen. Hallelujah. Ke loa e. Le ainga le whatuatua. O le sau so le whawhinga lea. Hallelujah. Ko le ngaru wenga whai so le whawhinga lea. Ya so uma. E sau e uku vai. Amen. Hallelujah. E sau e uku aku le vai. E ave whaonga. Whaonga e kongo longa ainga. Hallelujah. Yes. Whawhingu ai. O lako whangau. Whawhingu ai o lato manu. Praise God. Te le yo se mea o ngā le ka mwhai a kau aku le whiau o le akua le fiafi. Hallelujah. Praise God. Tala noa a Yesu. Ma le whawhinge i lunga o le vai edi. Hallelujah. Praise God. Whekari a Yesu ma le whawhinge lea. Ia le li. Hallelujah. Ke no le mena nga sau ma le whawhinge. Hallelujah. Wai ke le alfa le kongu le i whawhinge. Praise God. A le aso foi lea. Ngā pupula ai maka whale tino o le whawhinge lea Samaria. Hallelujah. Kasi le mea le mau le whawhinge lea. Hallelujah. Le suia no ngā mawhau. Hallelujah. Ai whai mai al whawhinge lea. Ai. Ni lawa sesi e siri o le vai lea ngā umai e. Mako ke fe inwai. Hallelujah. Le maunga ngai ngam fe mai mako ke kapua ai. Hallelujah. Praise God. Ere malama le fafinge. Hallelujah. Pe yang o kalangoa. Sau so ya fafinge le ukuvai. Sau so. Amen. Sau so ya fafinge le ukuvai. Ele malie ai nga lala le fafinge le. Hallelujah. Praise God. Ele malia le vaina. Le sawe ukua. Fauninga mai. Nga ingua le vaina. Nga uma ingu ngai. Koi fia ingu. Praise God. Nga uma ka ko ingu. Koi uma kua. Ele malia le manga o finga le. Hallelujah. Kemi nga fa longo ai. Le fa finga le. Au kalangoa ku Yesu. E winga le vai. Hallelujah. O le vai le anga kalangoa Yesu. O le vai o le ola. Hallelujah. A kalangoa le vai o le ola. E kalangoa le upu o le atua. Hallelujah. E kalangoa le fionga le atua. Le vai o le ola. Hallelujah. Praise God. Le lai fōringa mai le fiafingi. Pia whataua atu nei a fiafi. Hallelujah. Le mele nga kupu i le whawhinge. Hallelujah. Praise God. Nanga o le aso a le nga kalangoa i asu le whawhinge. O le aso foilea. Hallelujah. Nga whaasa o loto i nga ai le whawhinge. Mai mea lai ola i whawhinge. Amen. Praise God. Ia la kua kulki ngai whaasoa. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tōla na upu le nei a fiafia e au ngā po i tātou le a fionga le tō le upo le tua e whaasusu wai tātou a peo na tātou mana o mia le vai peo na tātou mana o mia le vai e whape nā fo na tātou mana o mia le upo le tua e whaasusu ai o tātou wolanga tātou wola whale anganga awane o tātou matutu whale tino ia tātou wolo i le upo le atua ia ola le upu le atua i tonu ia te tātou ia tupu le upo le atua i tonu ia tātou ia vea mamea e susu ai o tātou wivi taimi uma wane i matutu o tātou wivi ia tātou ola le upo le atua peo na ia le fiafi nei le tusi na wa ba o mai le nei fiafi ndi fafine Samaria leva na le loa le fine le wa leva na le loa le fine le ile tu le tino ile tino le so le la ku alava Yesu le tala moa ku Yesu le fa ya ku Yesu ile fine sa le de fa ya ku Yesu wa fia inu e au mai ile fa upuna
fitu ua sau le fefine o Samaria e utu vai ua fetala talai atu atu Iesu ia te ia. au mai a te ia te ao o te te inu. inu alai mai atu ia Iesu lai fia ua fai atu Iesu i le fefine ua fia inu ia mai se vai ia ai oso mai le fine o le o sui le mafofau se le o sui le mafofau lai e manatu lava le fine pe ona umana faso tolu tama lai sau alfa fine ia i le tu fa Samaria le itu maanga fa Samaria alai latu Iesu kuso le changing o le mindset o le fine ai le fa yatu Iesu le me le vai le tau ona ola ai le vai e avea ma vai ola au le fa yatu Iesu le fa mai alfa fine le ai fa yatu ai sau ana ia lona ia i loa ma lona ia i tu fa Samaria fa mai le fe ave ia le fe ave ia mea you taya ma Samaria o le change on mindset e fo ita to le si temi e tatau ona tatou suilo tatou mafau tatou lo le li fa ola e maua ai le ola e maua atili e lava le ola ma le kako ngau le tua fa tatou fia maua le ola moni le fai o le ani mafatianga o e maua ai alia o le vai le o Iesu o le vai o le ola e malia tatou loto le ia Iesu pe tatou wo ia Iesu ma le ato atoa awani o tatou wo afa i le tua awani o tatou wo awa fa le tino ai tatou wola i le nganga usale ngaka i le nga ola le fine le na maua e le fine le vaiola le aso le usala e kala ngoa kuwa ia Iesu i le fine la fa yatu e mai le vai alai fai mai al fa fine le aise me le ngaska ilia e mawala lo fo ile le si mea le bena ile titono le talani e mai le alai fai mai anga ia ile vai le te inu ma sani te winu vai le kala ngo ko su le ku fa le nganga alai saul le kala ngo mai fa fine ile tu ile tino e ona tato ia ile vai timing nei ile telo fa fita uli pawa leo le vai o le ola tato te ola ai e tato te maua i matato tu maua i le tua o le vai leo le ola pe e puna o mai o le vai e puna i tutonu le ngata ina puna i tutonu e peo e avea ma vai puna e o le fa vau ngato tala noa ile ile ngata ile pula ai ona mata fale ngango le aso le na maua ai ele sa te le lost or fine le ate le mele na miser fine le ngata na pupula ai mata fale ngango le ai o ame na le tangata amene o ame lilo e fa mai le tangata kai pe ama marka fole le alo kilingi e alo e kilingi le ai fa ma oni la unga wenga ke alo e fai ai fa ya salu lalo mele lalo ka peka ile kai ai lo me pule no o me ka ko ke nga lalo ka peka ele lo mai ele pule ele lo mai maka e fio ka ngaka ai fai mai ai ale tama le lunga elo se sila mai tama tama le ia le tua o lo sila mai le tua mai o ame nga ile kangaka e lilo e mangako kangaka lo sila mai le tua la me lai fai mai e sila fia la le tua me uma e lo la pe ona ia le fine le sa lilo manato o fine o le aso le o le amanuia ayo ia amene sa ia the purpose sa ia le mafua anga na ia le mafua anga nga ui ya Yesu i Samaria onga fingelea ina ia ola le fingelea ina ia ola le fingelea la bea nga sala kele wa leva kausanga o fealu wa ile fine le sa oloto le ngaka nga le sa oloko alo fealu wa i male nga sala
sa tele tane ia va ina maua uma Yesu lai e test e sa o lai test e ele kai me sa o ele tu e test ka go e sa le ko e au mai me test e foi lele e test e loka ko fa ko pe fa pe I a pe la le so le la fa yatsu lava ia Yesu ala e sa o fine ia no ia tal tonunga mole le su real mindset mole kangaka o lo kumulele ai o se sa o lo kuma o yai ai o le aso le ana matuai fa fetai e le fa fine wa ola ia malona ainga le ngata lea au wa tau sa o ia Yesu le mela e ola ai amen a fai o le ase mea nai te ola ai tu nei ai alu le tua tu le tua se mea o lo e mafatia ai o le tua o le tali so se mana uma o le vai e fia maua le vai lea o le vai e ave fua e le eso na tau o Yesu o le vai o le ola o a mea e tatou te le whaingata e tatou whai mai e tali le tua e tali wha aliali le tua o le tua o lo iai le tali o le tua o lo iai le tali so tatou so se mana onga lava o a mea e le loa e matai fia fai mai e o le atua o tali manao o a mea e le mawhai ona tatou loa atu e mai e mamao le va aia le atua e mamao le va aia le atua i whamanianga e a wawawa e mai mo oi a whai o e fia maua le whamanianga le atua e fia maua le saolotonga o le upo le atua e te maua ai na le upu lava le atua e te maua ai le ola o le upu fo e le atua e whasa o loto i te oi mai o mawhatianga o le ale lo loto le angasala e ui e le tangata e sila fia e le atua e tali a whasa o loto fo o e le atua e whasa o loto a o e le atua e te le to fo peo na gai pese a ale a onga sai lava i temi God is the living water we no thirst anymore He's a living water he will no thirst anymore e le to fia inu lava le tangata e alu le atua e inu malia i whamanianga le atua e te le to fia inu e o le whavau e lo o tala noa mai le baile masanita to fia inu wai a o le inu malia i whamanianga le atua hallelujah praise the Lord amen ia le tua te msalo lo tamufaya tupele tato po kalame tutu la awa tupele ile tato po kalame ala le upu fa awina le tua hallelujah awa tau ese me lunga tato live praise God onga te le se taua ia te oe le ngata ia te oe au matou fo ile fa so atu le fina ngalo le tua le onga ukou hallelujah praise God o lo au nga fa le upu le au fa ngaluenga tofia le tua hallelujah praise God fe mai ia le fa fine Samaria fe mai Yesu ele fe ave ia me yutaya ma Samaria hallelujah o le tule maleanga fa yutaya ma Samaria ele fe ave ia hallelujah excuse me hallelujah praise God ia le tua hallelujah ele fe ave ia me yutaya ma Samaria hallelujah o le tu maleanga fa yutaya praise the Lord ai fai mai le fai upule se furu fai mai wa tali atu Yesu wa fa pe atu ia te ia ana e lo le me fo ai fua le tua ma le wa fai atu ia te oe au mai ia te au o te inu wa we ole mai ia te au ono fo ina atu le ia te oe o le vaiola hallelujah praise God pai le wa manga o le fafingi hallelujah le wa manga o le fafingi Samaria Yesu au mai ia la nga vai o te inu ai au wangi o koe sau o ke koe vai hallelujah praise God o le vai nga ke ingu ai e ke koe fia ingu hallelujah
A o le vai le avaku Yesu le fafinge. Le ngaka inga punga i ko kongu ia te ia. Amen. Ai o i le ola e whaavau. Hallelujah. Koe le maa ngai o le vai le mga o Yesu e avaku ia ke oe. Hallelujah. Tēnā le mau vai le kemi ngai. Praise God. Hallelujah. Ele le anga vai. Hallelujah. Praise God. E a ngā mo lo soifua mā lolo ina. Hallelujah. Ale vai le mga o Yesu e kau momoli aku le fafine Samaria. O le vai e punga i runga. E o e le ola e whaavau. Hallelujah. Praise God. Le vai le momo o mai au kisiango. Le vai o le ola le upo le atua. Yes. Hallelujah. Ke loa e le aingo le whātua. Aonga e ingu malie i le vai po le upo le atua. Yes. Hallelujah. Ke le koe fia ingu. Ke mga umia le vai foingale. Hallelujah. Ai ke mga umia le upo le atua. Hallelujah. Ai ngai momo le la au. Hallelujah. Ai kama ko kore la au se tulo. O le me fai le kangaka fai fatoanga. E mga umia le whasusu o le la aulea. Se ia kupu le leile la aulea. Hallelujah. E le mawhai ngā ola le la aulea. Pe a fai pe a fai e le whasusu le la aulea. O le mga onga le mga o le la au. E mga umia le vai. E mga umia le me ai. Se kupu ai. Hallelujah. Whapenga uma le tangata soifua. Hallelujah. Ke mga umia le me ai faletino. Ke mga umia le vai faletino. Hallelujah. A le sidi o ngā me uma. O le afionga le akua. Ke mga umia le afionga le akua. Hallelujah. O le upu o le akua. Hallelujah. E kaunga ola ka kou i le upu o le akua. Hallelujah. Ke rali si me makau kia le kupu i le kala lea. Whasoa kupe ia ke oe. E wake alu ese mai lunga ka ko lai. Praise God. Ele kusi lau lima. Hallelujah. Pe kusi fai lau lima. Awa. Praise God. Langan ngaluenga lea. Le au fai ngaluenga. Kukula au akule ya fionga le kua. Hallelujah. O le whamasinonga le kua. E whaia e le kua. E le whaia se tangata soifua le whamasinonga. E whaia e le tua lana whamasinonga. Hallelujah. Ale al kemingi. E le an kusi lau lima. Praise God. Awal kusi lau lima i lesi. Tau point your finger. Hallelujah. Praise God. A whai leke i lo se mea. Se vaenga lo ola i le tangata lai o le kangata o le kua. Ai ai mea lai wha le kongoi. Aua le kusi lau lima. Nga le kelenga o le mele kupunge kongo le whaorkanga. Hallelujah. E ke whaia lo se mea se se. Hallelujah. I lisi a uso kangaka. E kangorola ia kusi lau lima. Se mai nanga oea. Pala. Praise the Lord. O le ka ki kongo le vaa le akua. O le vaa o le whaalutanga. O le tala le leia le atua. O le tala le leia Yesu Keriso. Mo moli le whiaua le atua i le fi le mua le atua. Yes. Hallelujah. Te le tangata lo ngā lala. Fia ingu le vai. Manau mbia le vai. Yes. Hallelujah. Kango sea le vai lea. Hallelujah. Kango sea le vai lea. Le vai. O le upu o le atua. Hallelujah. Kem yang whaalonga i whawhinga lea. Hallelujah. Nga wawhekalai Yesu i longa loko. Ke loe, aluaku le upo Yesu. Le aluaku male mana. Amen. Aluaku male mana. Nga whaalonga la whawhinga lea. Le mai Yesu le whawhinga. O le vainga ke ingoe, ke koe fia ingo. A o le vai o ke vaku ia ke oe. E punga i runga, e o le ola e whawau. Ke le koe fia ingoa. Hallelujah. Am ska paki ele tua. Praise God. Tela tala tu pe ya cha o la fionga le tua. Hallelujah. Ele umil ka fa so. Hallelujah. Amen. O le se me ane kupui. Dinga fa so kinga. Le suia le mafo fa o fingi. Hallelujah.
e poko e si ai u. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. E poko e si ai u. Hallelujah. Le ala wa ai u. Ale ko e si. Praise the Lord. La ngala manga yal fingele e ai u anga aisia le me sili o nga manguia ai oia. Hallelujah. O le si me ka ua le kokongo le kala le kele o nga ka ua le kongu i. Hallelujah. Ia le kua. Praise the Lord. O le si me ka ua le kokongo le kala le. O le mele nga ola alfa fingi. Ah. O kei le fa fingi. Se masa o temi ke fai kau. Pe fai kau so pe la unga so. Hallelujah. E fau ale fionga le kua. Hallelujah. Hallelujah. Pe la tenga la unga ngei la unga vaiaso lea. La unga li sauri se fe au koe la unga ai. Hallelujah. Fau ale upu ale kua. Fau ale fionga le kua. Ai la le mele nga kaua i fe mero Yesu. I va fingi. Vai oi. Sa we alo vala au i lau tane. Ah. Ai fa liu mal va fingi. Yesu e. Ele isa ukangi. Ah. Ai fa mai Yesu. Ile va fingi Samaria. O tonu lau. Ah. Como lau. O ke ile va fingi. Ah. Alua kulol fa fingi le ai. Hallelujah. Fai le wali foi ngai. Praise the Lord. Ne wali ya kusi lima. Hallelujah. Mai o mai se kako wa se kako wa ai le tangata wa nga kau mai ke au le mela ke olai. Ah. Praise the Lord. Kau kia le upo le kuasun. Hallelujah. Ai fe mal finge le sankan. Ai mai Yesu. Wa kau wa tonu la upu. Hallelujah. Ai fa fe fe menga e lima. Hallelujah. Ah, ai fa fe fe tane. Ko lima tane nga ya ke oe. O kange foi nga ele oe honga. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Makau kia le upo le tua. O mea foi nga ya ke oe. Hallelujah. Malia lo roto. Hello mea nga oe. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Nga faa malie ina le ngā lala o le fafinge le Samaria. Hallelujah. Hallelujah. E loa oe le aingo le whātua. Hallelujah. Wa kei le fafinge o kalangoa ku Yesu i mea ia. Hallelujah. O mea lilo sa ola i le fafinge le. Hallelujah. Yes. Nā whai fo i o ngā ke aru le loku. Hallelujah. Ia le tua. Alo ia inga i mea ngai. Praise the Lord. E te kangua oe ia whai se whai ngā e te whai ai. Ai whalonga le upo le kua a makanga ku ulu lau me pula leo langa. Ma le se whanga lo ka kōlai. Praise the Lord. E le ia se singa whanau mai loa se kofu le kongo le whalokanga le ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga kako mai uma, kako mai uma le lavlava. Kako ke koi foi. Le ia ma se mea kasi. Ah. Amen. Au e mauala le ola. Hallelujah. E mauala soifua mai le kua. E whalonga le upo le kua. Ka ngalo wola mo le tua. Amen. E si skemi ki koi se vai le kua. Hallelujah. Al kemi nga whalonga le finga le. Paola inga lor finga le. Ah. Isi mea ngai le. Ilo suia le mawhawhau le finga. Ah. Mea le ka kofe mai se nanga o le mea le nga mai o mako kua. Mako ke ola ai. Hallelujah. Kasi le mea le kupu ngi kongol whalokanga. Yeah. Si o le mea le nga mako mai ai. Hallelujah. Le mwhai nga sui sesi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ah. Ai nga whalonga le whawhinga le Samaria. Oka. Ma ngaia. Mo le poko le mawhawhau le whawhinga Samaria. Amen. Hallelujah. Au kia i o mene ngau la whinga le. Ai ke loa e na ingo le kua. Nga mangalo le whawhinga le. Wha mangalo inga Yesu ang salo le whinga le. Yes. E mai Yesu. Alu. Aua ke koe ang sala. Hallelujah. Ia le ri. Ah. Kasi le mea. Amen. O se ka ngaka e whai alang sala. O le polonga. Lord, yeah.
o le ngasala. Hallelujah. Le ale menga ke polonga. Le ale menga ke safai. Hallelujah. Praise the Lord. Alu ese mai menga ke safai. Yes. A fai o wo, hallelujah. Alu ese mai ai ele kaunga pi ai. Hallelujah. Mai tala tuspa ia e fa mai lua mea. Amen. Le fa mai le fa unga. Hallelujah. Ai no le kangaka ele kaunga pi ai. Walk away. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Ke lo o le fa kala ngoi Paulo. Hallelujah. O le mangongi o le oti e o le oki lesi. Al mangongi o le ola e o le ola lesi. Amen. Ia ola se tangata ia ke oi. Ia ola se si ia ke oi. Awanga yoki se angango se si ia ke oi. Hallelujah. Amene. Ka kowo tangata fa atutua. Ta towo tangata fa olaina. Hallelujah. Ka ngo shele vai. Shele upo le kua. Hallelujah. Na ngai ia. Pa ngalo le fafingi. E ngo kalongo aku. Ma fa soa. Ele pupu. Pupu al fa soa. Hallelujah. Au vaenga ta ua le momoli aku lo finga ngalo. Hallelujah. Ta oso ai lo tato fainga malanga. Hallelujah. Amen. Au nai le tua. Fa tali ai le afio fa alua mai o le Mesia. Yes. Praise God. Ave fua le vai e le ai so le tau. Praise God. Mangai ai o le kala le mea fetalai ai Yesu. Fe mai. Ua tali atu Yesu o fa pe atu ia teia. Ana e loa le mea fua i fua le tua. Ma le wa fai atu ia taoe. Au mai ia le nā vai o te inuai. Yes, hallelujah. Au angi koe sau o koe uku vai nei. Hallelujah. Mai le whawhinga sa Maria, Yesue, au mai ia le nā vai o te inuai. Praise God. Ia ka kongu pe sisi koe whapopo tina, ala malama whai ule tanto po kalame. Hallelujah. Praise the Lord. Le atua ia e ona tatou whaasoa i le upo le atua i le nei afi. Ia ave le upo le atua mo oe le nei afi. Ave mo oe le vaiola. Vai leo le ola e puna i totonu. E puna o le vai puna i totonu ia te oe. E puna lava e o le whawawau. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le li. Ia tu sui lo te tatou mawhawhau. Ia change o tatou mindset. Ina ia tatou maua i le vai o le ola. Le ngata tatou maua i le vai o le ola. Ai tatou te malo lo, ai tatou te saoloto ai. I mai whaingata o le nei o langa. O le aso mana onga tu i le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Peona ta mo e fia ile fine lea Samaria matala yatu. Ia le tangata na ia ta ua uma ia te ia le angasala na ia ola ai mafasa o loto ia te ia. Fape na le nau au na le atua. Ia maua e oe le ola. O le ngaluenga ne ia au na ai mātou au na le atua o lo ta mawhai. E leo se mea le anga ai tātou o le upo le atua e tau longolongo. Ina ia tātou maua le ola lea, le vai ola lea, o le vai e avifua. Hallelujah. Ina ia wha sa o loto ai oe, sa o loto ai a. Peo na, iai le fiafine i le tusi. Wha pe na, fo i le. Peo na fia i le fine lea e tāla i atu. Ia ta fia e ta lai atu Yesu o le vai o le ola. Ia tufa atu i wo mau ainga se lo le loe le lalangin ne. Ia tufa atu ai le vai o le ola. O le vai e ave fua e le iso na tau. Pau hale o le vai e le iso na tau. O le vai o le ola. Hallelujah. Whamanuia mai le atua. Whamanuia le atua i lau. Mai moa mai le nei e fiafi. Le upo le atua. Tufa ina atu le upo le atua. Mo i tātou. Whamanuia
i le sunga ia Mike Malfalitua, ia whaapea le nei ala leo, ia sunga fo ia Jake le nei a fiafi, ia au na mo le atua, whamanuia le atua i le ngaluenga, fita, whamanuia le atua i au nga uma lava le atua, o Paletua manu malo, o whawhea ngainga manu malo le tau mo le atua. Malo, o nisi fo i au na le atua, o mawhaletua, o ngalulue ai, tono o whata whaitau langa i fia, o le kelope, whamanuia le atua i la o tono aluenga whai mo le atua, ia iai manuia o le atua i tono ia te o tono e kalesia umalava, ia iai manuia o le atua. God bless, whamanuia mai le atua nei fiafi, swafa Yesu, amen. Aleluia. Ave fua le vai e le ai sona tau. Amen. Aleluia. Na ingo le whātuatua. Wana o Yesu lava e malia ai lo tātou manao. I mere le imalava. Yes, aleluia. Aleluia. Whamanuia le atua. Iau auna le atua. Me se fo ine nei po kalame. Amen. Ia awalo so e fua au auna i le atua. Whamanuia fo i le atua. Fai valo filima malavasina le vai asfou. Pe a tau puleola atu i le alofa o le atua. Manuia fo ine nei fale. Au tovaa mai ai le au fai ngaluenga totofi i le atua i le lau mua nei. Aleluia. Praise the Lord. Na fai utatou se talo. Le atua mātou whaafitai ta mai lau. Praise the Lord. Ua mai ale ngaluenga sa fola ina Thank you, le Jesus. fe awa lau fio le upo le ola. Thank you, Le Lord. ia fio ifo fio ane le anganga pa i o lau Thank fio. you, Holy Spirit. Se i whalau tele. Ainu fina ngalo le atua lau whanau tama. Yes. Le ia wai se whalongo le atua le nei fe au. Au ngā mo lona soifua lo mātou. Glory, hallelujah. Le ia mātou whaafitai la upu le nei afi. Ua e whawhanga ia te i mātou. Yes. Ua e whainu ia te i mātou le ia. Yes. Le vai o le ola lo mātou tua. Mātou wala au le ia e whamanuia lo nui a Israelu. Manuia sa moa le whainga whiwhiringa lo mātou tua. Tofi mai e lawo fio se whainga malo. Ta mā i o lea lo mātou te talo. Whamanuia mai oe tau manga le tua le nei afi. Ia tu mau mai a le ia lo walofa tu noa. Ma le manuia o lawo fio i o tangata. Ia fo i pēr ia te oe lo vi inga Yesu. Nei māso malava. Se ia o i le whaavavau. Hallelujah, Jesus. Whaavavau lava. Amen. Praise the Lord. God bless all. Hallelujah.